Dua kecamatan di Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan dihantam banjir bandang. Akibatnya sejumlah warga terpaksa mengungsi. Akses Jalan Trans Sulawesi Poros Makassar ikut tersendat. Sungai Suso meluap, banjir bandang menerjang kecamatan Bajo Barat dan Suli di Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan. Selain luapan air sungai, banjir diperparah dengan kondisi air laut yang sedang pasang. Derasnya arus yang membawa material lumpur membuat sejumlah bangunan nyaris ambruk. Warga tak bisa berbuat banyak selain pasrah dan berdoa. Selain rumah, akses jalan Trans Sulawesi Poros Makassar juga terendam. Sementara jembatan gantung penyeberangan antar desa putus. Sejumlah kendaraan yang nekat menerobos banjir terpaksa didorong. Ratusan kendaraan dari kedua arah alami kemacetan hingga 3 km. Ratusan warga yang terdampak banjir terpaksa mengungsi mengantisipasi banjir susulan. Sementara petugas kepolisian dan BPBD membantu warga untuk mengevakuasi harta benda sekaligus mendata kerugian para korban. Dari Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan, Nasrudin Rubak, iNews melaporkan.